ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯁꯤꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯕꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯗꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯐꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯍꯤ 15ꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯟꯈꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯋꯥꯔꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯔꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯗꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯥꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯤ ꯈꯨꯠꯀꯤ ꯄꯗꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯆꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯒꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯝꯕꯗ ꯁꯣꯏꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯦ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯦ ꯀꯥꯎꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯪꯗ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯤ ꯈꯨꯠꯀꯤ ꯄꯗꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏ ꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯥꯎꯄꯥ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯒꯗꯕꯁꯨ ꯁꯥ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ, ꯕꯨꯙꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯧ ꯏꯄꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ, ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯈꯟꯗꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯅꯥꯎꯄꯥꯅ ꯄꯂꯦꯝ ꯁꯛꯄꯤ ꯏꯆꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯀꯥꯎꯖꯕ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯄꯂꯦꯝ ꯁꯛꯄꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯅꯥꯎꯄꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯕ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯐꯤꯡꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯤ ꯍꯪꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕꯅ, ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯃꯥ, ꯉꯁꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯤ ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯧꯄꯥ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯆꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯄꯥꯟꯊꯧ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯂꯦꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯖꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯁꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯎꯀꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅ ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯆꯦꯗꯤ ꯁꯤꯁꯤ ꯁꯤꯡꯉꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤ ꯆꯦꯡꯉꯝꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯕꯨ ꯅꯆꯦꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯎꯖꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯕ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯕꯤꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯆꯦꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯆꯥꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯗꯤ ꯎꯖꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯖꯔꯒ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯇꯧ ꯌꯦꯡꯖꯕꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯨꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯤꯅ ꯇꯝꯂꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯕꯨ ꯅꯤꯟꯗꯥ ꯇꯧꯖꯔꯒ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯖꯔꯒ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗꯅ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯏꯄꯥꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯅꯊꯟꯇ ꯏꯄꯥꯅ ꯀꯔꯝ ꯊꯥꯒꯅꯤ? ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯅꯆꯦꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯞꯂꯒꯅꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯞꯂꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯁꯛꯁꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯥꯎꯄꯥꯁꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ,
napa nama oiba khoina thengna khiba numit adudagi nangbusu aimungna poksa bai sa mangni khanduna napa laibak thiba ihangna nangi khongul ligi ngamlaga isagi thawai kangi ngamdraga ipagi thawai isagi damakta hingsabi da sinakhragi khanduna leiriba napa ihangni napa pangdaba ibu isana warauramgani hairaga miman babu konbiraga mapadu hingna mapuning nungsina kaplagli mapa masa makhoi humdu amana magi matau yengnaraga ahinga duma kamina duna nongan khi mapana mama yenglaga hairakhi ibe ama nahangna siangpak adu ipa isagi sanaba tha kharagi lango aikhoina satkadoriba si matam kayam kuina sangadagi khangdi aduna ipa isagi sarunaba siangpakti sini angangbaga loinana tumba niga pugadabani hairakhi mama aduna thawai yauna mapa masagi sanaba haiduna siangpak aphabadu ningthina sini angangbaga loinana langjari matam aduda nahan angang aduna masi tanarakpada thengnakiba maga marup sanaduna hingsabina pukhiba masigi laifam mana thirugani chatkhiba uchidu magi nakta thungdare miman banadi mabu kauthokhrabani adubu usi aduna hairakhi maro aibu ningsingbiribra aihak lamhuigi makudagi marupna siba kidana kanbi khiba usi aduni aihakna marupki nating pangjage khanduna isige laifam thijabada koina sum thirakpada sai kayagi tungda isena leiba mafam adu thengnajari isedu haujik phawbadi hingsabiduga yamna nungaina leimin hauri aihaksu hingsabina purakpa sa singsaduna matam khara makoigi mawong matau yengduna leijarakpani aduna marubna hingsabidu karamna hatkani haibadu khanbiu makoigi leifamdudi aina mang thaduna satminarasi mafamdu yaubada matam kharati sangani hairakhi usigi wadu taraga miman bana mahangna angang oina masibu tanajarakpada urakta ahing bakhang una mayam khomjelaga leiringaida lamoina usi tanarakpa usina unalakta sangsillaktuna magi matam bakta sangsilakpa lamoina mabu thirakpa tanja saduna mana sadugi mamai paiduna singbada saduna kiman khraduna kanna singbada mana thadok khibada sadu hauriba uda makok yeshinuna tuba pumna mak ningsinglaktuna usi aduba matam bakta konsinbiraga hingna kaplaga maro aigi se marai bak thibidu haujik phawba lehauri ko hairakhi usina hairakhi maro isi adu haujik phawbadi tekta kaidana lehauri adubu isi adu marupna hek ubada masakti khangloi maramdi mahak sai khara asida mana setkhiba phidu malaktuna segai khibana haujikti mahak saji sangai gi monna magi mafi oiduna selhauri aina khangliba sisu makhoina leiriba surung aduda hingsabina masjak thiba sa thokringaida aina lona changle aduga masi amada lole aduga makhoini na hingsabina pusilakwa sa singadu isiena thongduna sai makhoina tungkhraba matamda aina lotpham dagi thoklaklaga isi adugi manakta sangsillaga magi manamadu numit kharani namle manamadu marukki manam aduga sammanai aduna aina isieni haiba khangba ngamleibani madu natrabadi isieni haiba pak khangloi aina isieni haiba tasena khanglaba matungda numit kharani leiramlaga nangi nanakta nangbu amuk thiba lagliba sini marup nangnadi aibu matam kuiman khraba aduda sagi mapokta pokpani kauthoklamlagani haina khalamgani aihak marupka thengnaduna ise thirugani haiduna satkhiba numit adudagi sarani suna sadribani nomagi afang balambi da thengnaba khara saduna hinglaklibani aihak khudong thiba khara su thengnari nomagi numit amada aihak nongpak amada kakhatuna isegi manam lauduna leiringaida usi thembi haibu useg aduna nongthaktagi magi mami aduna agi thakta tahallaga themba horakhi aihak magi mamigi shakti aduna isasi pungpang pangsenduna leire matamaduda lam haudong achauba amasu narak aduda aina leiribadu lumduna leiribo oire
ꯑꯩꯅ ꯎꯆꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯅꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯄꯪꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯆꯥꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯄ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯆꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯈꯔꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯥ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯆꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯄꯥꯛ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯟꯅ ꯐꯨꯅꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯅꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯆꯦ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯤꯕ ꯆꯪꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯇꯥꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯦꯡꯅꯖꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯂꯒ "ꯃꯔꯨꯞ, ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯝꯂꯦ" ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯎꯆꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕ ꯎꯆꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯀꯞꯂꯛꯈꯤ꯫ "ꯃꯔꯨꯞ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯩꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯃꯜꯂꯤ, ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯈꯤꯔꯣꯏ, ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯈꯣ, ꯅꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯍꯟꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯃꯆꯦ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ, ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ, ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯏꯪꯕꯗ ꯂꯩꯅꯕ ꯎꯅꯥ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯟꯈꯤꯕ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯎꯆꯤ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯖꯔꯒ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯎꯆꯤꯅ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯖꯔꯒ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯀꯞꯆꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯖꯔꯒ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯎꯆꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯎꯆꯤ ꯑꯁꯤꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯕꯣꯔꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯈꯪꯅꯩ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯕꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯡꯅꯅꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯁꯥꯔꯒ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯗ ꯌꯩꯁꯤꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ "ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯔꯣꯟ ꯈꯪꯅꯖꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ" ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅꯕꯨ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯆꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯅꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯧꯕꯅꯣ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯦ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅꯕꯨ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯅꯥꯏꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯤꯖꯔꯣ꯫ ꯏꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯅ ꯆꯥꯕꯒꯦ ꯏꯃꯥꯗ ꯇꯥꯛꯑꯣ" ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯅ "ꯃꯔꯨꯞ, ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯑꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯎꯆꯤꯕꯨ ꯄꯤꯖꯔꯦ꯫ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯕ, ꯖꯤꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯖꯔꯒ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯄꯦꯟꯖꯅ ꯆꯥꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯇꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯂꯕ ꯍꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯤꯛꯂꯤ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯆꯦꯡꯄꯥꯛ ꯈꯥꯎ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯄꯨꯅꯕ ꯑꯅꯤꯒ ꯊꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯊꯧꯕ ꯑꯅꯤꯒ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ
ising songnaba tumba ani ka loinana usi na mang tharaga masi ke khungun liba horakle numit taba mafamda makoi humdu chengpak sini saduna leiraga nong hek ngan baga chengpak sini saraga amuk hekta satpa horakhi asumna salakpana sai pharakpada Rajkumari na sanaba matam oirakle makoi soidana sanaram lagani khanduna mamanabi mayam ga loinana miman bagi khungang da lakle kungi naha han khaktana sanabongda tinduna sanaba yengli mayamdu uraga Rajkumari gi puningda mak soidana yauram lagani khanjaduna mapuning yamna harauna Raj kaina singaloina sangsin jarakhi adubu mana ujaningba miman babudi uba phangdrabada mathamudu yamna wana mahak kari taurabano masang ngamdrabra khanduna nungaitana lei mana laiduna nahan mamani haibidu yaubra haina yengjarakpadasu mama adusu ujaba phangdrabada kumhai yenglebi nupi kharada hangjarakhi ima khoi hakumgi sanaba phabani badudi udi aduga makhoigi imungi mi yaubra mahak kari taurabagi sanaba yaudriba sibu amukta hangjage tawbani hairakhi maduda nupi sing aduna majai bema mahakti masi ama hingsabina siankre masi bu thiba mapa aduga loinana hingsabi leifamda masi adu lorugani haiduna satkhri haujik mama aduna mathanta yomduda kaptuna leiribani mahaki matau yengba ngamdra poni hairakhi wadu tabada Rajkumari swai lawi mangna unarugani khanduna asa yamna chauna nungaina lakhibadu asa kaire aduna nupi sing aduda ima khoi makhoi yomdi kadaidano amukta takpi wa hairabada nupi kharana majai be malengbira oi khoina taksage haiduna lakminare mama adudi mapa masani na hingsabi gi laifam thiba satkhiba numit adudagi mayumdagi mapan thoktana mapa masage wakhalda kaptuna dumak lei makhoi mayam sangsilakpadu uraga mama aduna kapna phida putok saraga lengsin biru majai be ma hairakhi maduda Rajkumari na wari sing adu hangjarakhi mama aduna ibema ai khoi ge laibaga sidi onthona thina tambiramba haibaduni aigi sanupi ahana du nongma hingsabi amana mapa ga ai khoi ani singsan basat khringaida masin mokpa lairingaida masi adu busianduna pubikre isani pa sina masi bu asuki matik nungsijai mana angang oringaidagi ai khoina nase thiba matam sadri nangna sauraklaga napaga loinana punna chatuna thiro haina khamduna thamleibani adubu haujikti mahak khara sarpa matam asidadi khamba yadre mapa aduna isagi matung induna mapa masa masigi khungun lirugani haiduna chatkhiba sahi ama pharakle haujik phawba makhugi paw mata phangdriba sida imadi sibu sungamda onthongna wana leliba sini haina Rajkumari da tamjakhi Rajkumari du asingba wafam khanglabada mapuning da waram badu kharadi phare aduga sumna hairakhi ima adugi oirabadi thoina wabiruganu soidana tekta kaidana halakani aina ibungogi khudam sangdam yengjabada mahakti ningthau oyu haiba lai haina akhangba takpi aduna imana thoina awaba khanbirukhi ganu asum haiduna mama adugi nakta sangsilaktuna mama adubu thimjanbiri Rajkumari gi matau adu zaraga miman bagi mama adu hena mapuning nungsirak kaplakle ima gi bungo nungsiba ima na isa gi maithong nungsijabadu uraktaba thasing masing yamlakle isa bu kari tarunga dage khanbada nama laibak thibidi khanpham khangdre haiduna kapsari Rajkumari mama adugi mataudu uzaraga masu kaplakle mathamoi gi nungsibadu lotuna thamangamlaktri maron thorakle hai bungo naguta sengna nungsijabi ai hakni ibungo na salamdai da nanai nupi oibi engonda napau khon amatang takpiram labadi nanawgi thamoi asi asuk hangna nungai taba oiram loidabani adubu nupi ja oibini kari upai leroi khanbiduna nanai da kari taklamdana satpi khibadi kari dharma oibage haiduna Rajkumari maron thorakle nungsibagi mafamdadi ikai ki kari sulaiti haibadu
ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯤ ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯟꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯂꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯆꯦꯖꯠ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯖꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯖꯨꯔꯥ ꯖꯨꯔꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯕꯣꯠ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯤꯂꯥꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯟꯖꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯖꯔꯒ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯇꯧ ꯌꯦꯡꯖꯕꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯖꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯂꯒꯅꯨ, ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯠꯐꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯡꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯊꯛꯂꯒ ꯅꯔꯛꯇ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯈꯤꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯏꯆꯦꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯅꯔꯨꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯂꯩꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯆꯤꯅ, ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦꯒ ꯎꯅꯔꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯎꯆꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯖꯤꯒꯤ ꯃꯎꯟ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕ ꯀꯞꯂꯒ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯁꯛꯇꯤꯅ ꯁꯨꯝꯍꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯧꯄꯥꯕꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯦ ꯀꯧꯖꯕꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕ ꯕꯣꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯃꯪꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯗꯝ ꯆꯩ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯩ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯆꯩꯗꯨꯒꯤ ꯄꯗꯝ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯄꯗꯝ ꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯞ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯧꯄꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯖꯤꯒꯤ ꯃꯎꯟ ꯁꯦꯜꯂꯕꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯧꯄꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯖꯔꯒ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯤꯃꯥꯟꯕꯅ, ꯏꯆꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯦꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯧꯄꯥꯅ, ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯦꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯤꯖꯒꯗꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫
Aduna hayeng nonganbaga namana pirakpa phiron pumnamak isana setuna yum chatuna namaga unagadoribani. Se ipana senaribasi kauganu haiduna mapana semba yaigi hulili adu mangonda sinare. Mana sagadaba sangen sangda masi hapkadabuni. Aduga nangdi masi saba yadi. Nangi tongana thongduna sagadabani haina ningthina sinarabada. Miman bina madubu magi phireida ningthina udana ba yapsilaga thamki. Aduga makoi ahum amu hana makoi gi leifamda laktuna leikhi. Matam khara leiraga hingsa bidu saji ama puraga lagle. Mahak mamon yamna harauna laktuna hairakhi. Ngasidi ima saji asikaktang thiengnaduna atopa ama muk thiraktre. Ima sasi sembiraklage. Nangna mai thagatuna thongnaba thaurang toramu. Asum hairaga hingsa bina mana tondu thangatuna. Ibema ngasidi manamama nami. Masida taibang mioi bakak laklambra. Minam nami hairakhi. Maduda miman bina lamasida bukanagi mi lakadoribano. Aisi taibang mini aduna aigi manamdum oiramgani hairakhi. Magi wadu taraga hingsabina hoini. Ima na pangkan khalure. Ima sasi sembirage hairaga semkre. Magna saw khraba khangjaw ma pudoktuna mai thangatuna oki thauna haiduna khang thangatuna thamle. Hingsabina semli budu yamna thui. Sadu saruk mari kaktang tai. Aduga khang aduda thadare. Aduga sumna hairakhi. Masidagidi nangna phanaba honaro imang haktang pothagi. Matanga swaida wari sigi ani suba saruk loisenjare. Ahum suba sarukta mayamga punamuk thengnaminarasi.